Friends, brothers and sisters. E te mau hoa, te mau taeaʻe, te mau tuahine, e ʻāʻamu tō tātou tātaʻitahi. ʻIa ʻite tātou e aha tō tātou ʻāʻamu, e noaʻa te tūʻatiraʻa, te tāʻamuraʻa, te riroraʻa ʻei ʻutuāfare. Tōʻu iʻoa ʻo Gerrit Walter Gong. Gerrit e iʻoa Hōrani ïa. Walter, te iʻoa o tōʻu metua tāne, e iʻoa Marite ïa. E Gong, e iʻoa Tinitō ïa. Tē manaʻo ra te mau ʻaivānaʻa ē, e 70 haere roa i te 110 miria taʻata tei ora i niʻa i te fenua nei. Hōʻē noa paha taʻata tei topahia te iʻoa Gerrit Walter Gong. E ʻāʻamu tō tātou tātaʻitahi. E mea au nāʻu te ua i niʻa i tōʻu hōhoʻa mata i te mataʻi tārava. ʻUa tīʻopaʻopa vau mai te manu māhoti nō te fenua Antarctica. ʻUa hōroʻa vau i te hōhoʻa pata mātāmua i te mau ʻōtare i Tuatemara, i te mau tamariʻi tāputiha, te mau vahine Maasai i ʻĀfirita. ʻUa tīaʻi au i te fare maʻi, i te fānauraʻahia tā māua nā tamariʻi tātaʻitahi. I te hōʻē taime ʻua ani mai te taote iāʻu ʻia tauturu atu. Tei niʻa i te Atua tōʻu tiʻaturi, tē tiʻaturi nei au ē, tē vai nei tātou ʻia noaʻa tō tātou ʻoaʻoa, e tau tō te mau mea atoʻa i raro aʻe i te raʻi. ʻUa ʻite ānei ʻoutou i tō ʻoutou ʻāʻamu, te auraʻa o tō ʻoutou iʻoa? Mai te 1.1 miria taʻata i te matahiti 1820, ʻua fātata roa tātou i te 7 miria taʻata. E auē, ʻo te matahiti, e rave rahi taʻata tei fānauhia i muri iho i te 1820, e mea haro ʻāmui tā rātou mau pāpā parau. E tiʻa ānei ia tātou ʻia parau mai te hōʻē haʻamanaʻoraʻa nā muri i te hōʻē tupuna? Noa atu te rahi te taʻata tātaʻitahi tei ora i niʻa i te fenua nei, e nūmera tō rātou, hōʻē taʻata i muri iho i te tahi. Mea faufaʻa tātou, ʻo tō e ʻo vau. ʻIa feruri noa paʻi teie, ʻua fānauhia tātou e te hōʻē metua vahine, e te hōʻē metua tāne. Noa atu ʻaita tātou i mātau ia rāua. E ʻua fānauhia terā metua tāne, terā metua vahine, e te metua tāne, e te metua vahine. E nā roto noa, e ʻua tūʻati tātou pāʻatoʻa i te hōʻē ʻutuāfare taʻata nei, e i te ʻutuāfare a te Atua. Nā tōʻu tupuna tāne 30 i nā mua atu iāʻu ʻo First Dragon Gong tei fānauhia, i te matahiti 837, tei haʻamau i tō mātou ʻoire Gong. I te haereraʻa vau i reira, ʻua parau mai te taʻata Wen Han Huilala, te auraʻa ra, ʻua hoʻi mai ʻo Gerrit. I te pae nō tōʻu metua vahine, e rave rahi tauatini i niʻa i tō mātou tumu rāʻau fētiʻi oraora maitaʻi. E rave rahi ïa e tuʻu i niʻa iho. Mai te mea tē manaʻo ra ʻoutou nā tāti i rave te taʻatoʻaraʻa o te tuatāpaparaʻa tupuna atoʻa, ʻa ʻimi i te taeaʻe fētiʻi, te taeaʻe o te taeaʻe fētiʻi. ʻA faʻatūʻati te mau iʻoa fētiʻi o te mea haro ʻāmui i te hānere, i te ʻahuru miria iʻoa e nehenehe e ʻimi i teie nei, i niʻa ia FamilySearch. E ani i te mau hoa ʻaore rā i te ʻutuāfare ʻia pāpaʻi mai i te hōhoʻa nō te hōʻē tumu rāʻau oraora. Mai tā te peretiteni Nelson i haʻapiʻi, te mau tumu rāʻau oraora maitaʻi, e aʻa ïa, e ʻāmaʻa. ʻO ʻoutou ānei te uʻi mātāmua ʻaore rā te ʻahururaʻa o te uʻi tei ʻitehia mai, ʻa faʻatūʻati ia inanahi i te ananahi. Te uiraʻa, nō hea mai ʻoutou? E uiraʻa ïa nō te pāpāraʻa tupuna, te vāhi fānauraʻa, te fenua ʻaore rā te ʻāiʻa, te ʻāiʻa. ʻIa hiʻohia te taʻatoʻaraʻa e 25 i te hānere o tātou e ʻitehia e tupuna teina, 23 nō ʻInitia, 17 i niʻa i te hānere nō ʻĀtia Pātitifā, e 18 i niʻa i te hānere nō ʻEuropa, 10 i niʻa i te hānere nō ʻĀfirita, e 7 i niʻa i te hānere nō ʻAmerika. Nō hea mai tātou? E ʻāʻamu tō tātou tātaʻitahi. E ʻutuāfare tāʻu i mātau tē faʻatūʻati e pae uʻi nō tō rātou ʻutuāfare, i te haereraʻa rātou e hiʻo i tō rātou fare tahito i Winnipeg, i Kanata. ʻUa faʻatiʻa te tupuna tāne i tāna mau moʻotua tamaroa nō niʻa i te mahana ʻua ʻāfaʻi mai e piti mitionare i te ʻevanelia a Iesu Mesia i faʻahoʻihia mai, e ʻua taui a muri noa atu tō rātou ʻutuāfare. E metua vahine tāʻu i mātau tei parau i tāna mau tamariʻi e te tahi atu mau hina, ʻia ui tō rātou tupuna vahine nō niʻa i tōna tamariʻiraʻa. I teie nei ʻua riro te mau ʻohipa tā te tupuna vahine i rātere e tāna mau haʻapiʻiraʻa, ei puta fētiʻi taoʻa rahi e te tāhōʻē e maha uʻi. E taureʻareʻa tamaroa, tē pāpaʻi i te puta ʻamu nō tōna pāpā. Tau matahiti i maʻiri, ʻua faʻaau te hōʻē pereʻoʻo i tōna metua tāne ʻua pohe roa. I teie nei, nō te mātau i tōna metua tāne tē faʻaherehere nei te taureʻareʻa i te mau haʻamanaʻoraʻa tamariʻi, te mau ʻāʻamu e faʻatiʻahia mai e te ʻutuāfare. ʻIa uihia te taʻata e aha te auraʻa o te oraraʻa, e tuʻu te rahiraʻa o te taʻata i te ʻutuāfare nā mua roa. ʻUa taʻa iho ā ia tātou ē, ʻia pohe tātou, ʻaita tātou i ʻore roa, tē tāmau nei tātou i te ora i te tahi pae mai o te pāruru. E mea oraora maitaʻi ïa tō tātou mau tupuna, e mea tano ʻia haʻamanaʻohia rātou. E haʻamanaʻo tātou i tō tātou faufaʻa tupuna nā roto i te mau ʻāʻamu tei faʻatiʻahia, te mau pāpā parau, te mau ʻāʻamu o te ʻutuāfare, te mau tiʻi, te mau vāhi haʻamanaʻoraʻa, te mau ʻōroʻa haʻamanaʻoraʻa, te mau hōhoʻa pata, te māʻa, ʻaore rā te mau taoʻa e faʻahaʻamanaʻo ia rātou. ʻA feruri na, e ʻere ānei te mea faʻahiahia i roto i te mau fenua, te mau huiraʻatira e haʻamanaʻo nei, faʻahanahana nei i te mau tupuna, te ʻutuāfare, e vetahi atoʻa tei faʻatūtia ia rātou. E hiʻo ra i te ʻōroʻa haʻamanaʻoraʻa nō te tau haʻapoheraʻa rāʻau i South Molton, mea au nā māua te tuahine Gong i te ʻimiraʻa i te fare pureraʻa iti, e te vāhi i reira te mau uʻi o tō mātou mau tupuna Bawden i ora na. Tē faʻahanahana nei tātou i tō tātou mau tupuna, maoti te ʻiritiraʻa i te mau raʻi nā roto i te ʻohipa hiero e te ʻāʻamu ʻutuāfare. I roto i te tau nō ʻO vau tāʻu e māʻiti, e ʻāpī te mau tōtaiete ʻia tūʻatiʻati i te mau uʻi mā te rāveʻa maitaʻi, tītauhia te aʻa e pererau ai. Te taʻata mau, te mau tāʻamuraʻa mau, te tāviniraʻa maitaʻi, te oraraʻa i ʻō atu i te ʻanaʻana, māʻue tāʻue noa te rāveʻa haʻaparareraʻa. Maoti te ʻiteraʻa ʻo vai te fētiʻi, te tāʻamuraʻa i te mau tupuna e taui ai tō tātou oraraʻa. Nō roto mai tō rātou mau fifi e te mau manuiaraʻa, tātou e ʻāpī ai i te faʻaroʻo e te pūai. Nō roto mai tō rātou here i te faʻatūtiaraʻa, e haʻapiʻi ai tātou ʻia faʻaʻore i te hape, e ʻia haere tiʻa atu i mua. E riro tā tātou mau tamariʻi ei tamariʻi ʻāteu, e noaʻa te pārururaʻa i te mana. E noaʻa te temeio. Mai te ʻoaʻoa i tae mai i roto i te ʻutuāfare, nā reira atoʻa ïa te ʻoto. ʻAita e taʻata tei tae i te fāito maitaʻi roa, ʻaita atoʻa e ʻutuāfare. Te taʻata mau hoʻi e here, e aupuru ia tātou. ʻIa ʻore anaʻe rātou ʻia nā reira, e tupu ïa tō tātou manaʻo faʻaruʻe, e te haʻamā, e te māuiui. I te tahi taime i te ʻutuāfare, mai te hōʻē ïa ʻapu, ʻaita e maʻa i roto. Maoti rā te tauturu a tō te raʻi e tiʻa tātou ʻia māramarama i tō tātou ʻutuāfare e ʻia faʻatupu i te hau. Nō vetahi o te oraraʻa huiraʻatira, e taureʻareʻa tamahine faʻahiahia tei taui haere noa i te nohoraʻa e tōna ʻutuāfare i roto i te fifi, ʻua ʻitehia iāna te ʻutuāfare here i roto i te ʻĒtārētia. Tē vai nei te parau nō te tenoma, te hōhoʻa ʻutuāfare, e ʻere rā nā te reira e faʻaoti ʻo vai ʻoutou. ʻUa hinaʻaro te Atua ʻia ʻoaʻoa tātou e a muri noa atu, e mea mau, mea roa mau te ora a muri noa atu mai te mea e ʻinoʻino tātou te tahi i te tahi. E tiʻa i tōna here, tōna mana, i tōna maitaʻi rahi e taui ia tātou, e e utuutu i tō tātou mau auraʻa. Nā te tāviniraʻa hiero nounou ʻore nō tō tātou ʻutuāfare e nō vetahi ʻē, e haʻapāpū i te here tāraʻehara, e te faʻataui a te Faʻaora nō tātou e nō rātou. ʻIa haʻamoʻahia tātou, e tiʻa ia tātou ʻia hoʻi i te fare i mua i te aro o te Atua. Tō tātou mau ʻāʻamu tātaʻitahi, e tere ïa e haere noa ra i mua. E i te riro mai ei rāveʻa i ʻō atu i tō tātou iho feruriraʻa. ʻUa parau te perofeta Iotefa, e feruri paha te tahi mau taʻata ē, e haʻapiʻiraʻa tumu taiā ʻore mau tā tātou e parau nei, ʻoia hoʻi, nō niʻa i te hōʻē mana o te pāpaʻi nei, e ʻaore rā ʻo te haʻamau nei i niʻa i te fenua nei, e ʻo te haʻamau nei i te ao ra. ʻOia mau, ʻia ʻore te mau mero o te ʻutuāfare, e ʻore roa e tiʻa tātou ʻia haʻamaitaʻi-roa-hia, e ʻore atoʻa hoʻi rātou e haʻamaitaʻi-roa-hia, ʻia ʻore tātou nei. E aha te rave i teie nei? ʻA tahi, feruri tō ʻoutou hōhoʻa i roto i nā hiʻo nō te tau mure ʻore, hōʻē i muri, hōʻē i mua. I te hōʻē pae, e hiʻo ʻoutou ia ʻoutou iho ei tamahine, ei moʻotua, ei hina. I te tahi pae, e hiʻo ʻoutou ei metua vahine, ei metua vahine fētiʻi, ei tupuna vahine. I terā, i terā taime, ʻa haʻaputu i tō rātou mau hōhoʻa, mau puta ʻāʻamu, e haʻapāpū i tō rātou ʻāʻamu i te mau haʻamanaʻoraʻa, e pāpaʻi i tō rātou iʻoa, te mau ʻohipa i tupu, te mau taiʻo mahana rarahi. ʻIa ʻite mai ʻoutou, ʻIa faʻahanahana ʻoutou i te mau mero o tō ʻoutou ʻutuāfare, ʻia rave hoʻi i te tāviniraʻa hiero nō rātou, e riro te vārua o Eliaha, ʻoia hoʻi te faʻaʻiteraʻa pāpū a te Vārua Maitaʻi nō te nātura hanahana o te ʻutuāfare, i te rāraʻa ʻāmui i te ʻāʻau o tō ʻoutou mau metua. Te piti, e rave anaʻe i terā tere māhuʻiraʻa nō te ʻāʻamu ʻutuāfare mā te manaʻo pāpū, ʻa tāniuniu i tō ʻoutou tupuna vahine, ʻa hiʻo i te hōhonu o te mata o terā ʻaiū iti, ʻa faʻataʻa i te taime i te taʻahiraʻa tātaʻitahi o tō ʻoutou tere. ʻA ʻapo mai i te mau mea atoʻa, ʻeiaha rā te pae ʻino ʻia tūtuʻuhia. Te toru, ʻa haere i niʻa ia FamilySearch. ʻA faʻaūta uira mai i te mau mauhaʻa putu parau uira. Mea tāmoni ʻore e te ʻārearea. E mea ʻōhie, e mea hoʻona. Te maha, e tauturu i te tāhōʻē i te mau ʻutuāfare a muri noa atu. Haʻamanaʻo i te mau nūmera taʻata o te raʻi. E rave rahi atu ā i te tahi atu pae o te pāruru i te taʻata i ʻō nei. ʻA fātata ai te mau hiero ia tātou, ʻa hōroʻa, ʻa faʻafānau ia rātou i te rāveʻa nō te mau ʻōroʻa nō te hiero. Te parau nō te tau pāta, ʻoia hoʻi, i roto e nā roto ia Iesu Mesia tātou e riro ai tō tātou ʻāʻamu maitaʻi roa aʻe, e tō tātou ʻutuāfare ʻoaʻoa a muri noa atu. I roto i te mau uʻi atoʻa nā Iesu Mesia e utuutu i te ʻāʻau māuiui, nāna e faʻaora i te itiiti, nāna e faʻatiʻa mai ia rātou tei tāʻirihia. Tei roto i te tāʻamuraʻa fafauraʻa i te Atua, e i te tahi, te tahi, te ʻiteraʻa i te tāhōʻēhia tō tātou vārua i te tino i roto i te tiʻafaʻahouraʻa, e te ʻīraʻa nō te ʻoaʻoa. E ʻāʻamu tō tātou tātaʻitahi. ʻA haere mai nō te ʻite mai i tō ʻoutou iho. ʻA haere mai nō te nati, nō te ʻite i te tāʻamuraʻa, nō te riro mai. ʻA haere mai nō te ʻite mai i tō ʻoutou reo, te hīmene, te tūʻatiraʻa iāna, ʻo te tumu mau te Atua i hāmani ai i te mau raʻi e te fenua. E ʻua ʻite ihora e mea maitaʻi. ʻA ʻārue i te faʻanahoraʻa a te Atua nō te ʻoaʻoa, te tāraʻehara a Iesu Mesia, te faʻahoʻi-faʻahou-raʻa tāmau i roto i tāna ʻevanelia e tāna ʻĒtārētia. ʻA haere mai na, e ʻimi i tō ʻoutou ʻutuāfare, te mau uʻi atoʻa, ʻa faʻahoʻi atu ai ia rātou i te fare. Nā roto i te iʻoa moʻa o Iesu Mesia, ʻāmene.